Абон райсомӕй Дзӕуджыхъӕуы байгом Центрон ӕвзарӕн къамисы информацион центр. Дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттӕн ӕгас цу загъта Цӕгат Ирыстоны Центрон ӕвзарӕн къамисы сӕрдар Моргуаты Жаннӕ. Куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй республикӕйы регистрацигонд ӕрцыд 518 468 ӕвзарӕджы. Паддзахадон Думӕмӕ депутатты ӕмӕ бынӕттон хиуынаффӕйады органтӕм ӕвзӕрстытӕ ахӕсдзысты ӕртӕ боны, ӕвддӕсӕм, ӕстдӕсӕм ӕмӕ нудӕсӕм сентябры. Республикӕйы фондз районы Алагиры, Ӕрыдоны, Рахизфарсы, Дыгуры ӕмӕ Горӕтгӕрон районты. Уыимӕ ма Мызуры, Уыналы ӕмӕ Гӕлиаты, уым ма нысангонд цӕудзысты муниципалон ӕмбырды минӕвӕрттӕ. Уыналы, Гӕлиаты ӕмӕ Мустыздӕхы комкоммӕ хуызы ӕвзардзысты сӕргълӕуджыты. Цыколайы уӕлӕмхасӕн ӕвзӕрстыты рӕстӕг схъӕлӕс кӕндзысты муниципалон ӕмбырды депутаттыл. Паддзахадон Думӕмӕ депутаттӕ республикӕйы сӕ кандидатурӕтӕ балӕвӕрдтой авд адӕймаджы. Информацион центрмӕ презентаци скодтой видеоцӕстдарды системӕйӕн дӕр. Всего выборы проводят 10 территориальных избирательных комиссий, 333 постоянных участковых избирательных комиссий и 23 избирательных участка сформированы в местах временного пребывания граждан. Всего работу осуществляет 119 членов территориальных избирательных комиссий и 3484 человека работают в участковых избирательных комиссиях.